Thanai salni 31 tarikni sanjao nokni simi ongkhormani takbo nogo sogwiya kho. Koktwmani bisingtwi teibo saimankha, nokni bihik bwsano khibwi Hemonto Parani khoroksa takhuk kubun nukhungni hamjwkno twi kharkha hinwi. Amo simi buya koktwmani bisingtwi teibo saimankha, kharwi thanai chwlani mung Arun Debbarma hinwi, tei bwrwini mung Hamari Debbarma hinwi. Amo simi buya teibo saimankha, kaijakjak twtwi kubun nukhungni hamjwk bai hamjaklai tongmani hinwi. Amo simi buya hamjwkmano pogwi maya wngwi khogwi kharlaikha hinwi koktwmani bisingtwi saimankha. Tabuk Arun Debbarmani hik Nina Rani Debbarma koktwmani bisingtwi lukurokni bwskango koimung narwkkha. Khogwi kharlainai o khoroknwi borokno mankha hinkhe o kokduk number-o call khai jogajog khaidi hinwi 8974061171 o kokduk number bai. Khna baijadi, naisik baijadi chwngno. O chwla bai o bwrwi kharwi thangkha. Bini bihik khe ang, bini bwsa bo tongo mangnwi. Norok kisa o bwrwi bai o chwlano je jaga nugo, borokno ta yakadi, romwi tonijana khlaijadi. Borokno mankha hinkhe romwi tondi, ta yakadi. Ano ang mobile number rwnai, o mobile o norok kisa borokno mankha hinkhe call khlai serjadi. Ani mobile number nadi 7085475825 o kisa call khlai sabaijadi. Please, takhukrok bukhukrok, norok bongno mankha hinkhe sajadi ani kisa koiwi. O parani, o chwlani para hwnkha hinkhe Korbuk, bwrwini para bo Korbuk. Bongno chwng rutugwi tongkha, 5 din kai tongkha, maya borok kharmani khe sombar dino kharwi thango, ta borok khus pata maya wngwi tongkha. Bumung khe bumung khe. Bumung, o chwlani bumung khe Arun, bwrwini bumung khe Horoni. Horoni, Batherani bono Horoni. Tei bono para nungmani khe Bathe bo hwnwi nungo. Jot.